Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш азы Гәылрыԥшь еиҿкаан «Арт Хаб» захьӡу арлахҿыхратә усмҩаԥгатә. Изеиԥшрахозеи ҳазҭалаз аԥхынра, ӡыс аамҭаху, аарҩараху, аҳауагәаҭаҩцәа рылкаақәа. Алитератор, ауаажәларратә усзуҩ Анатоли Лагәлаа диижьҭеи 65 шықәса аҵра аҳаҭыр азы имҩаԥган агәалашәаратә еиԥылара. Иахьа аԥхынра ҳҭалеит, лаҵарамза 1 ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амшоуп. Ахәыҷра адунеи ианымсыц аӡәгьы дыҟам. Уи зегь раасҭа иссиру аамҭоуп. Ахәыҷқәа амалқәа зегь иреиҳау аԥхьаҟатәи аԥсҭазаара алаша здаҳҳәало роуп. Аныҳәа аҭоурых атәы ҳазааҭгылозар, иара аԥҵан ахәыҷқәа аибашьра рацәыхьчареи урҭ рзинқәа рыхьчареи хықәкыс иҟаҵаны. Ари амш адунеи 50 тәыла рҿынӡа иазгәарҭоит, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы изызҳауа аҿар рыхьчара зегь раԥхьа идыргыло уснагӡатәуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рыхьчара амш атәыла ахәыҷқәа ирыдиныҳәалеит. Ахәыҷқәа ҳара аԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш здаҳҳәало ҳгәыӷрақәа роуп. Ҳарҭ аиҳабацәа иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, шәарҭара ахьыҟам аҭынч ԥсҭазаара аҟны насыԥ шәыманы шәызҳаларц азы. Ҳара уалԥшьаны иҳадуп, ҵарала шәеиқәшәаны, ишәылоу абаҩхатәра аарԥшразы аҭагылазаашьақәа шәзыԥҵара. Иахьа шаҟа ақәцарак рыла ҳшәызнеиуа еиԥш ауп ҳаԥхьаҟа ҳтәыла аԥеиԥшгьы шыҟало. Дарбан хәыҷызаалак идыруазароуп ахылаԥшра шимоу, абзиабареи ацхыраареи шигымхо, игәы бзианы, ихы дақәгәыӷуа изҳаларц азы. Ишәыгымзааит ахәыҷра анасыԥ шкәакәа, шәааигәа иҟазааит еснагь аҩызцәа иашақәа, шәгәыхәтәқәа зегьы шәырхьӡахааит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Ахәыҷқәа рыхьчара амш аҽны Гагратәи адельфинари аҿы згәабзиара ԥку рзы ахәыҷтәы реабилитациатә центр аатит. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи иԥшәмаԥҳәыс Ирма Ҳашыгԥҳаи. Аартра иазкыз ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Ирма Ҳашыгԥҳаи ахәыҷтәы невролог Альбина Хоџьааԥҳаи. Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭаҳәан ацентр аиҿкаашьа, уи апрограмма, араҟа рхы иадырхәо аметод ахәыҷқәа рцәажәареи рныҟәара аиӷьтәреи иахәоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Мышкы иалагӡаны аҽазыҟаҵарақәа ирхысыр рылшоит 20-ҩык рҿынӡа ахәыҷқәа, уиаҟара алшоит аԥышәара иалахәу амшын ҳәа. Ацентр аԥҵаҩцәа ируаӡәку Ҭемыр Надараиа Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аартра ихы ахьалаирхәыз азы. Ари даара иус бзиоуп, иҳәеит Бадра Гәынба, инаҵшьны иазгәеиҭеит иара иаҵоу асоциалтә ҭакԥхықәра. Ас еиԥш иҟоу аус аҳәынҭқарра иахьынӡалшо ацхыраара анаҭалоит, иҳәеит Ахада. Хазы иазгәеиҭеит аиԥш зеиԥшу атерапиатә хәышәтәырҭа аҳәаа иахымскәа ахәыҷқәа аҭыԥан иахьроуа акырӡа шаҵанакуа. Благое дело. Сегодня, к сожалению, в стране очень мало реабилитационных центров, центров, где возможно было бы поправить здоровье детишек наших, тем более с такими тяжёлыми заболеваниями. Это как раз-таки вот социальная ответственность людей, ваша гражданская позиция. Благодаря этому сегодня появилось уникальное место для лечения, терапии наших детишек. И мы со своей стороны от государства окажем всестороннюю поддержку. Я услышал то, о чём вы говорите, что расходы, связанные с пребыванием детишек, часть наших граждан, часть затрат вы берёте на себя. Мы проработаем механизм, чтобы оставшуюся часть государство также оказывало содействие, потому что это очень важно. Это важно, чтобы наши дети, не выезжая за пределы нашей страны, имели возможность на территории получить такого рода уникальную возможность терапии, лечения. И в этом смысле у нас одна общая цель, мы обязательно поможем друг другу. Ҭабуп даараӡа, шәус маншәалахааит, абри аџьабаа здыжәбало ахәыҷқәа бзабааны ирԥылааит, агәабзиара Анцәа ириҭааит. Ҭабуп даараӡа, шәџьабаа маӡааит. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш рыдиныҳәалеит. Изызҳауа абиԥарақәа реиҷаҳара ҳтәыла азы аԥсҭазааратә ҵакы змоу астратегиатә уснагӡатәны иқәгылоу азҵаарақәа раԥхьа игылоуп. Уи қәҿиарала аӡбара иалнаршоит ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аизҳазыӷьареи аӷәӷәахареи. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп ҳтәылауаа ахәыҷқәа насыԥ змоу хәыҷқәаны ирызҳаларц азы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аҳауа аҭагылазаашьа иахҟьаны ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш аныҳәа иазку аусмҩаԥгатәқәа рыхәҭак маҷк инарыхуп. Аҳҭнықалақь аҿы арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп рашәарамза 2 рзы, аха убри аан акциа «Акартош қьиа» ишазгәаҭаз еиԥш, аԥхынра раԥхьатәи амш азы имҩаԥысит. Иара убас ари амш азы Гәдоуҭа, Гәылрыԥшь, Гал араионқәа рҿы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа азгәаҭан. Рашәарамза 3 рзы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп Тҟәарчал, Очамчыра, Пицунда, амза 4 рзы Гагра. Арҭхаб захьӡу Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла анеиҿкаау ахәыҷқәа рыхәмаррҭатә ҭыԥи Россотрудничествеи еицеиҿыркааит ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш ныҳәа иазку арлахҿыхратә усмҩаԥгатә. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш аҳаҭыр азы Гәылрыԥшь араион аҿы инхо ахәыҷқәа арлахҿыхра зцу аусмҩаԥгатә рзеиҿкаан. Аныҳәа иалахәын 100-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Арҭхаб аҭыԥ аҟан Россотрудничествои сареи ҳареи ҳаицхыраан, иҳаӡбеит ахәыҷқәа рымш абас еиԥш аныҳәа еиҿкааны, ахәыҷқәа ахәмаруеит, ашәа рҳәоит, икәашоит. Гәылрыԥшь араион даараӡа идууп, излаҳдыруа еиԥш, ара иааигәоуп абаҳчақәа, ашколқәа, иара убас нас ахәыҷқәа иқәынхо, иахьа зегьы ҳзеизеит, ахәмаррақәа цоит, ашәақәа рҳәоит, иаҳзыкәашеит ахәыҷтә баҳча, ишыжәбо еиԥш, даараӡа ибзианы еиҿкаауп. Арҭхаб иҿыцны иаԥҵоуп, сынтәа раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа рзы аныҳәамш еиҿнакааит, уи ашҟа имҩахыҵыз ахәыҷқәа зегь хәыда-ԥсада рхы аладырхәуеит. Уажәазын ахәыҷқәа иныҟәоит асахьаҭыхрахь, читальный клуб ҳәа изышьҭоу ахәыҷқәа рзын, хәышықәса инаркны 15 рзы ахәыҷқәа, нас шықәса зхыҵуа ирылшоит иааины ашәҟәқәа ирыԥхьарц, урҭ еилдыргоит, аҩныҟа ҳамҭасгьы ираҳҭоит. Уажәазын еиҿкаауп абас ҩ-маҭәар. Россотрудничество абас еиԥш иҟоу амшқәа рзын иҳадгылоит, ашәҟәқәагьы ҳамҭас иаҳзааргахьеит, уажәы ахәыҷтәы рымш еицаҳҵеит, сгәы иаанагоит, еиҭа зныкымкәа иаҳзаап ҳәа. Ус нас иаҳа ацхыраара ҳара иҳанаҭоит, нас ҳгрант ашьҭахь, ҳпосиолок ахадара, ҳраион ахадара, зегьы ҳаидгылоуп. Ахәыҷра иацу аччаԥшь рнубаалон еизаз зегьы, даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа илахҿыхын, ргәалаҟазаара бзиан, ҷыдала дара рзы еиҿкааз апрограмма агәахәара рнаҭеит. Сара иахьа ара даараӡа исгәаԥхеит. Араҵәҟьа ҳаибабеит сҩызцәеи сареи. Иҭахеит еиуеиԥшым асахьақәа. Амш даараӡа ибзиан иаҳҳахоит. Сҩызцәа зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Сара даараӡа исгәаԥхоит. Сҩызеи сареи ҳахәмаруеит. Ахәыҷра иреиӷьу аамҭоуп, дара рыхьчара, амҩа иаша дырбара, рымшқәа насыԥла иҭәны рныҟәгара дарбанзаалак иуалуп. Арҭхаб захьӡу аиҿкаара асааҭ 10 инаркны ихацнаркит арлахҿыхратә ныҳәамш ахәыҷқәа рзы, имҩаԥысуан шьыбжьонынӡа, аҵыхәтәаны ахәыҷқәа аҳамҭақәа рызшан. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акциа «Акартош қьиа» сынтәа 10 шықәса ахыҵит. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш аҳаҭыр азы агәыҳалалратә фонд «Ашанеи» акрыфарҭа «Абургери» ҩаԥхьа акциа қьиа еицымҩаԥыргеит. Иахныҵыз аԥара ахәыҷқәа ДЦП змоу ԥшьҩык ахәыҷқәа рыхәшәтәра иазырхахоит. Гәыразыла иааиуа, уа бзиала шәаабеит. Мышкы заҵәык мацара акрыфарҭа «Абургер» аҿы шәымаҵ руеит ажәлар ргәы иақәшәо, еицырдыруа ауаа. Аблогерцәа, аҳақьымцәа, артистцәа, адепутатцәа. Дарбан иаҳа ирацәаны акартошқьи иазҭиуа? Ари аҩыза ахҭыс абжьаџьрагьы уҭаххом, аԥарақәа аашьҭыхны, аҭаацәа рхәыҷқәа рыманы, зегь реиҳа ақьиара злоу ауҭраҭых ахьынааӡо акрыфарҭа «Абургер» ашҟа еихоит. Уи агьама ихнаххьоу зегьы агәаран рыҽҭагӡаны раамҭа иазыԥшуп. Иаҭаххаргьы сааҭкгьы иԥшуеит, избанзар уи акартош аахәаны афара мацара иатәӡам, уи анаухәа, ақьиара аус ухәҭа алаугалеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Аус ауеит акциа «Акартош қьиа». Аԥсшәа бдыруа? Иарбан классу быхьтәоу? Ахәбатәи класс. Аҭыҩцәа рхаҭыԥан ажәлар зырлахҿыхуа, урҭ зхәышәтәуа, урҭ русқәа рҿы ацхыраара рызҭо, еиуеиԥшым азанааҭқәа знапы рылаку ауаа иахьа рнапала акартош қьиа ахәаҩцәа ирыдыргалон. Дара есымшааира ари аус иаҿушәа, гхада ахәыҷқәа ирҿаччо, гәаартыла, иҭабуп иахьашәхәаз ҳәа раҳәаны, ирҭахыз аалыҵ рыҭаны иаурыжьуан. Сгәы иаанагоит, абас лассы иҟарҵалар ахәыҷқәа рзыҳәан даара ибзиоуп. Ари абургер мацара акәӡам, зегьы нас адәқьанқәа иҳамоу, афирмақәа иҳамоу зегьы абас иҟарҵалар, ахәыҷқәа рзыҳәан даара ибзиоуп, ирыхәоит. Бзиа сырбоит, ус иџьаршьоит, ари хәба-хәба нызқь ҳәа ирысҭоит ҳәа ус иџьаршьоит, аха ԥара сымаӡам, исымаӡам. По 5000 исҳәахьеит, абри шьҭа ирхажәӡом. Картош қьиа аахәараан ауаҩы ирҭон абилеҭ, уи алагьы иаразнак алотереиа уҽалаурхәыр ауан, аиааира згақәоз аҳамҭақәа ранашьахон. Сара иахьа сан саалгеит. Иашәхәеи? Акартош. Бара лассы-лассы иабхәалома ас еиԥш иҟоу акартош? Бзиа ббома? Акартош бзиа збоит. Акартошка аҳхәар ҳҭахуп, ахәыҷқәа ҳарыцхраар ҳҭахуп. Са схәыҷқәагь даараӡа бзиа ирбоит, иҭабуп даараӡа абас авозможность ахьҳамоу ҳаргьы ҳхала ҳхәыхәырц. Даараӡа иҭабуп. Ахәыҷқәа агәабзиара дуӡӡа рзеиӷьаҳшьоит. Абри еизыргоуп, агәырӷьара азыҳәан еизыргалааит, ачымазара азыҳәан акәымкәа. Ауаа акартош қьиа иахҭнырҵо аԥарақәа зегьы шьҭхоит згәабзиара ашәарҭара иҭагылоу ахәыҷқәа рыхәышәтәрахь. Ари аҩыза игәыҳалалу акциа мырӡкәа иахьа уажәраанӡа иааргоит афонд «Ашана» аусзуҩцәа. Дара акрыфарҭа «Абургер» аус рыцруеит 10 шықәса. Ҳара ҳшахәаԥшуа ала, есышықәса зхы алазырхәуа ахыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа ирацәахоит, иара иахҭнаҳҵо ахыԥхьаӡарагьы рацәахоит. Сгәы иаанагоит, сынтәа 10-нтәоуп имҩаԥыҳгоижьҭеи, зхы алазырхәуа ауааԥсырагьы иаҳа ирацәахап ҳәа. Иара аԥсабарагьы хәыҷык ацәа рцәгьеит, ақәа ауеит, аԥша асуеит, аха уи иахәамԥшыкәан ауааԥсыра ааиуеит рхәыҷқәа рыманы, ҭаацәала. Акартош қьиа аахәара адагьы, еизаз ахәыҷқәа алшара рыман афонд еиҿнакааз арлахҿыхратә усмҩаԥгатә аҽалархәразы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Девид Маргиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны арбџьармчқәа ркоманда раԥхьаӡа акәны иалахәын арра-тактикатә хысразы Москва амҵан имҩаԥысуаз ачемпионат. 35 тәыла рхаҭарнакцәа злахәыз ари аиндаҭлара ӷәӷәаҿы азеиԥш командатә ԥхьаӡараҿы Аԥсны акоманда ар аӡны иаԥсахеит. Акоманда алахәылацәа аҳаҭыртә грамотақәеи амедалқәеи рнапаҿы ириҭеит атәылахьчара аминистр Беслан Ҵәыџьба. Лаҵарамза 31 руха Ҵхагәаны Аҟәа Ақырҭаа имҩаду аҿы иҟалаз амҩа атранспорттә машәыр иахҟьаны ҩыџьа 27 шықәса зхыҵуаз ҭахеит, аҽаӡәы ахәышәтәырҭа дҭоуп, иҭагылазаашьа уадаҩуп. Арԥарцәа зҭатәаз амашьына акәзар иблит, амашьына лас БМВ аԥсҟы зкыз имч ақәымхакәа ашьаҟа дасит. Амҩадуқәа рҿы иҟало амашәырқәа ҳажәлар зегьы рзы итрагедиа дууп, ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа дасу игәаланаршәароуп, амҩа иану атранспорт аԥсы зҟоу зегьы аҭакԥхықәра ӷәӷәа шрыду ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит автомобильтә инспекциа аиҳабы Дамеи Аҩӡба. Иҵит 75 шықәса аԥсуа поет Анатоли Лагәлаа диижьҭеи. Аҟыбаҩ ҷыда злаз алитератор, ауаажәларратә усзуҩ шықәсы рацәала ажурнал «Алашара» аредактор хадас дыҟан. Иԥсҭазаара зегьы аԥсуа литература аҿиареи абызшәеи акультуреи реизырҳара иазикит. Рҿиаҩык иаҳасабала инижьит алитературатә ҭынха ду. Ажурнал «Алашара» аредакциаҿы Анатоли Лагәлаа диижьҭеи 65 шықәса аҵра аҳаҭыр азы агәалашәаратә еиԥылара мҩаԥган. Ажурнал «Алашара» аредакциаҿы агәалашәара аҳра ауеит. Еизаз ажәа неимда-ааимдо ицәажәоит, аха ирзынкылом ирҿыкьаса ицо рылаӷырӡ. Уажәы-уажәы иргәалашәоит Анатоли Лагәлаа идҳәалаз ахҭысқәа, иԥхарра, ихаҵгылашьа, игәыразра, ицәажәашьа, илафҳәашьа. Имцаха ирыцроуп ицәыӡра. Амшқәа наскьацыԥхьаӡа ахьаа еиҳа-еиҳа иӷәӷәахоит, имӷьаӡо хәраны ирыцроуп. Иҭацәит уи иҭыԥ, иҭацәит хымԥада. Иҳамоуп ирҿиара, уи ҳныруеит, хымԥада. Егьа угәы каҳан уҟазаргьы, Џьотович ҳәа сеиҳәон иара, ҭелла, лафла угәы аашьҭихуан. Абри узлааз абрахь, уеимырхха узкыз узҵаарақәа уаарылхны арахь уааигон. Исзаныхуам иара иномер ныхшьа, сақәшәаӡом аныхшьа. Саҳа абас ихьит ҳәа снапқәа насываҳаит иаразнак. Ну, иаразнак, нас ҩымш, хымш, ԥшьымш рышьҭахь, ԥсыжра ашьҭахь егьи еиҳагьы абри шаҟа, ԥсахаҭала шаҟа дысҭахыз, шаҟа рӷьажәҩара сзиуаз, шаҟа сиқәгәыӷуаз, абаагәар еиԥш сшиқәгәыӷуаз убысҟаноуп исныруа саналагаз. Алитературатә журнал «Алашара» иахьа хәлаанӡа иара игәы зызхьаауаз акәын. Арахь Анатоли Ианкәа-иԥа аусура ҳәа акәӡамызт дшаауаз. Иаҳҭынра хәыҷык аҳасабала дахәаԥшуан, ԥсыршьагас иман. Иара уи амаҵ азиуан 2004 шықәса раахыс, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҿынӡа. Лашараҵас Аԥсны жәлар ирзылыԥхаз ажурнал «Алашара» аредактор хадас дыҟан, ажурнал аномер ҭыҵцыԥхьаӡа даҽакы иаламҩашьо гәалаҟазаара бзиак инаҭон. Убриаҟара дызҿыз аус бзиа ибон, зегьы ирабжьеигон, дахьыҟазаалакгьы ажурнал ахьӡ иҳәон. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса аколлектив ицырхырааны «Алашара» аҿиарамҩа ианиҵон. Иара иҭахны, гәыла-ԥсыла иҭахны, иара идунеи, игәы-иԥсы иалихуаз иҩымҭақәа реиԥш, ажурнал «Алашарагьы» убыс ала дазнеиуан, убыс ала амаҵ азиуан ивагылази иареи. Иҟамлацызт убыс аамҭак иагханы иҭыҵуа. Абас шықәсык аԥхьа ус сеиҳәеит Заира, абра амцабзаҿы бажәеинраалақәа збалоит, срыԥхьалоит, ахәыҷқәа ирзааигәоуп, ахәыҷқәа рдунеи азааигәоуп, абри хаз шәҟәны иҭбыжьыр, нас абри Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиазы иқәҳаргылон, иҳәеит. Аиаша шәасҳәоит, имцымкәан иҵабыргны схы-сгәаҿы иҟаӡамызт абри ашәҟәы аҭыжьра. Убас сгәы зҭеиҵеит, ииашаҵәҟьаны, иаалырҟьаны аҭыжьра алсыршеит. Ахьӡ зҭынхаз аԥсрада иааиуеит. Анатоли Ианкәа-иԥа ихьӡ иалагәдууп иҩызцәа. Аԥсҭазаара бзиа избоз, згәы аартыз, аччаԥшь зҿықәыҳәҳәоз, ауаҩы аамысҭашәа, зыԥсадгьыл аԥеиԥш лаша зхьааз, абас аӡәырҩы ргәаҵаҿы даанхеит. Дара ирцәыцәгьоуп еснагь рааигәа иҟаз, жәа ҟәышла имҩақәызҵоз, ииасхьоу аамҭала ихцәажәара. Насыԥ имоуп ауаҩ иԥсы, згәалашәара ашьҭа лашаны, зыуаҩра уаналацәажәо, иччаԥшьи игәы иахылҵызи алашареи ануацәажәо, уԥсы ҭанаҵы иануцу, уи насыԥ змоу ауаа ракәхап, уи зегьы иҳаҭәашьаӡам. Хьаа дууп Анатоли игәалашәара, алацәажәара, аха егьнасыԥуп, избанзар ԥсуак иаҳасабала, рҿиаҩык иаҳасабала абри аҩыза ауаҩы аамҭанык аҿы дахьуԥылаз, дахьудырыз, Анцәа иахьуиҭаз уи аамҭа иаҳау акгьы амзар ҟалап сара сзыҳәан хаҭала. Абри иаԥхьаӡа иаб хаҵа бзиа, Ианкәа ҳәа хаҵа бзиа инапы данкны абас дихӡыӡаауа данааигаз сгәалашәоит. Амцабзаҿы Алиоша Гогәуа иҿы дааигеит, саргьы уа аус зуан. Убри аахыс дысгәалашәоит. Изакәызаалак зҵаарак аасызцәырҵыз Толик иахь сасуан, уахынла ыҟамызт, ҽынла ыҟамызт. Сизасуан, иара иаразнак дахаҵгылон, нас аҳәашьагьы дақәшәон. Анатоли Лагәлаа 15 инареиҳаны ажәеинраалақәеи аповестқәеи реизгақәа, ашәҟәқәа дравторын. Иҩымҭақәа еиҭагоуп аурыс, англыз, асерб, аерман, ауаԥс бызшәақәа рахь. Арҿиара инаваргыланы, арадиои ателехәаԥшреи рҿы алитературатә дырраҭарақәа мҩаԥигон. 10 шықәсала амилаҭтә литература дазааԥсон. Аиԥылараҟны иажәеинраалақәа ирыԥхьеит астудентцәа. Зегь схашҭит банызба, сгәы ҭыԥеит аҭра. Бабаҟаз уажәраанӡа сеилазгаз? Быхьӡ ҳәа сааҟәымҵкәа, саҿуп аҿаҭра. Закә мчузеи бааҵраҿы сназгаз? Анатоли Лагәлаа аԥсҭазаараҿы алитература еиԥш аҭаацәарагьы иқәҿиеит, ималқәа зегьы ирмалыз имоҭацәа игәы рыладуун. Аинтеллигенциатә ҭаацәара ишрықәнаго еиԥш, ихылҵшьҭрагьы иаб ихьӡ ҳаракны иныҟәыргоит. Анатоли Ианкәа-иԥа диижьҭеи 65 шықәса аҵра аҳаҭыр азы агәалашәаратә еиԥылара еиҿкаан ажурнал «Алашара» аусзуҩцәа раԥшьгарала. Анатоли Ианкәа-иԥа Лагәлаа аҿар лымкаала дҳахӡыӡаауан, алитератураҿы раԥхьатәи шьаҿақәа ҟазҵоз дарбанызаалакгьы идыгәцареикуан, еснагь дҳахӡыӡаауан, еснагь дыҩуа дҳашьҭан сҳәар ауеит, ҽаӡәы илымкаа абас даараӡа илаԥш ҳхын. Деигәырӷьаны сидикылеит, изакәызаалакгьы еснагь имаҷыз, идуз, џьара ҩымҭа хәыҷык ансылшоз, ансымпыҵыҵуаз ҳҳәар ауазар, убысҟан иара иубарҭан иаҟара шицлоз, игәы шеизҳауаз. Убри аҟны уи са сахь мацара акәӡам, уи арҿиара знапы алакыз аҿарацәа дарбанызаалакгьы убыс дырзыҟан, даараӡа дырзааигәан. Аԥсуаа рҿы ирҳәоит, ауаҩы идунеи аниԥсахлак, уԥсаҭа ахьы ахьыршо иҟалааит ҳәа. Уԥсаҭа ахьы ахьыршо иҟаларц азы адәы уқәнаҵы хьык уаԥсазароуп. Абас зынӡа қәра дуӡӡак шнимҵазгьы, апоет, ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа ирҿиара зегь зызкыз ижәлар рыбзиабара даԥсахеит. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Ахра Амичба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааԥынра ҳашьҭахьҟа инҳажьит, арҭ ахымзк аҳауа иаҭагылазаашьаз зегьы ижәдыруа ауп. Ҳазҭалаз аԥхынразы аҳауа зеиԥшрахо иазҿлымҳау рацәаҩӡоуп анхаҩы инаиркны аԥсшьаҩы иҿынӡа. Аекологиа аинститут аҳауа гәаҭареи аекологиеи рхылаԥшра аҟәша аиҳабы Асида Ахсалба илдыруеит аԥхынра иаҳзыԥшу. Лаҵарамза аҽеиҩшамҭа инаркны аҳауа леишәа арцәгьазар, ҳазҭалаз рашәарамза зегьы ашоура аҵан имҩасуеит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларҳәо ала, аԥхынра зегьы ашоура ӷәӷәақәа ҳзыԥшуп. Аекологиа институт аҳауагәаҭареи аекологиеи рхылаԥшра аҟәша аиҳабы Асида Ахсалба илҳәоит, убри аан ақәыршҩқәа леираны ишыҟоу, урҭ ирхырҟьаны аӡхыҵрақәа ҟалар алшоит. Ҳазҭалаз аԥхын мза иахьа мза 1 инаркны, исҳәар сылшоит, аҳауа ԥхара ашьҭыҵра иалагоит ҳәа. Еиҳараӡак абри гәачымазара змоу, ашьажәпара змоу анырра рынамҭа рзалшаӡом, амза 3 инаркны ашоура ӷәӷәақәа дәықәлоит, еиҳараӡак асабша инаркны. Уи иаанагоит, аҳақьымцәа ирыдыргало, нас, аԥҟарақәа ирықәныҟәаны аҭыԥантәи ауааԥсыра, нас, абри сықәгылара схы иархәаны ирыласҳәар сылшоит. Аҳауатә лашәақәа рлеира арҭ амзақәа рзы имаҷхоит. Уи, нас, ақыҭауаа рзоуп еиҳараӡак уажәы изысҳәо. Нанҳәа мзазы аҳауатә лашәақәа рлеира иаҳа ирацәахоит, аха ашоура ӷәӷәаӡаҵәҟьақәа ҳарзыԥшуп иара нанҳәа мзазгьы. Уи иаанагоит, уи амзазы иҟалоит ақәыршыҩқәа, иҟалоит аӡхыҵрақәа. Асида Ахсалба иазгәалҭоит аарҩарақәа шыҟало. Уажәааигәа Очамчыреи Тҟәарчали рраионқәа рҿы иҟалаз аӡхыҵрақәа акырӡа инамыцхәны илеиз ақәыршҩы ишахҟьаз. Аԥхьаҟа иаҳа ахылаԥшра зҭатәу аӡиас дуқәа ракәымкәа, аӡиас маҷқәа роуп. Урҭ рыҭӡыршьҭрақәа рыцқьалатәуп, ирҭбаалатәуп, ихыҵны ауаа ирыҵамларазы, лҳәоит Ахсалба. 395 инацны абри ақәа илеиз адгьыл аҿы амиллиметруа иҟан. Уи иаанагоит иӷәӷәоу қәыршыҩын ҳәа. Ари Аԥсны азы рекордк аҳасабала иҟалаз ауп. Уи шысҳәаз еиԥш, хыхь ас еиԥш ақәыршыҩқәа иҵегь иҟалоит, шықәсыла иуҳәозар, 2010 шықәсанӡа ҳазыԥшызароуп. Уи иаанагоит, знапы алаку еиуеиԥшым аслужбақәа абри аӡыршьҭрақәа рыцқьара, еиҳараӡак имаҷу аӡиасқәа, абри ақәыршыҩқәа аныҟоу, убырҭ илас иҭәуеит азыҳәан ауааԥсыра аԥырхага рынамҭар залшаӡом. Уи азы абри имаҷу аӡыршьҭрақәа ахылԥшра рҭахуп, иара убасгьы нас ауаа ргыларақәа знапы алаку, мамзаргьы нас аҳәынҭқарра аганахьала убригьы ишәаны изаны аспециалистцәа ргәаанагара гәаҭаны абри аливневкақәа ҳәа изышьҭоу убырҭгьы рыцқьаны убыс иҟаҵалатәуп аԥхьаҟагьы. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, акырӡа ишьҭыҵуеит. Ажәакала, амчыбжь анҵәамҭа инаркны аӡҭалара иахыццакуа зегьы ргәаҳәара анагӡара иалагар рылшоит ҳәа азгәарҭоит аҳауагәаҭаҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, рашәарамза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа ҭышәынтәалам. Аҩаша шьыбжьаанӡа ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы идыдуеит, анаҟә хылоит. Ҽынла 15-20, уахынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.